Laibasigi humfutara nipan suba Independence Day ga mari leinana apunba amasung mapangal kanba India amagidama nahali sing ani henbana sarukyaba bike rally ama Chief Minister N Biren lamthakrai Manipur gi apunbagi saktamasi force amatana kai henbangam loi habisi lenga ki firep ni haina Chief Minister N Biren na amuk hanna miyam da thamlakli bike rally adu Manipur Police Department sentana Har Ghar Tiranga campaign gi sarukama oina Imphal gi hapta kangzeibung dagi lamthakibani Moirangi INA da lamthungfam oigadoriba bike rally asada Youth Affairs and Sports Department ki officials sing Manipur Police, Assam Rifles, BJYM amasung tuan ba Riders Club sing amadi yamlaba naha kyana sarukyaki bike rally lamthabaga mari leinana Chief Minister na apunba amasung mapangal kanba India amagidama yumthong khudingda machu ahumgi firal thetuna chaukhot palaiba ama oina bohonabada mipum khudimakna thodang lominasi habigi wakhalonda Har Ghar Tiranga campaign asi leibak sinba thungna pangthokpani campaign asigi saruga moina ngasi pangthokiba bike rally asida yamlaba nahali sing kaya na thoraktuna saruk yabagi damak Chief Minister na thagat pafongdorakhi loinana Manipur mache tana ba demand tawba singna demand tawjabagi wani Manipur gi apunbagi saktamdi force amata na kaihan bangam loi haibasi lengak amasung miyam gi firep ni haina fongdorakhi Aikoi ladiba mayam ama wana ndana ladiba kholiba aikoi government yam fajana khangi madugi chapcha ba aikoi government gi haidokpa yaba kaya haidokpa yadaba kaya aikoi manung mapan nai aikoi thabak tawri athuba matamda stage sida aikoi leminari ba phurupunamak hanjalaga ama toina leminana ba aduga Manipur gi kaiba gi natragana Manipur thogai ba wafam dumadi just aikoi gi punsina leiringai da madumadi oiroi madu mayam gi pai tan baduna amani dana mana aikoi adu pami ada pami na talakpana amani aduga Manipur gi unity Bharat gi unity Simadi, Pitri the labor any force Samatana, Chugaibung and Mohabisimadi, Makoy, Chapsaba, Sarkargi, or Mia with Firemia, the Mother, the quick Shuakalani loaning I like